Size 9 dong, size 9. Oh, size navy. Size 9. Lulog ko kayo na. Patubo na gadim. Pwede na. Bumati di maka 4 dong, 3 lang to sobra dong. Ay, dasip ko dress. Tres. Doang gastos dong, do. Oh, sala. Gamay ambito ni konton. Ah, mo gani. Sihan. Kuan burak-burak. Tres. Tres. Habit mo makatigo na wal. Oh, 5 nagsiring. Tres. Ampi kahal. Ay, nakakita si Pidoy haroy. Ano ba yung ginawa? Ano mo tang? Sa balay. Sarang kape pa. Oo, nakikita. Amoy na yung isda sa buyog. Kali. Presko pa. Yan, tangi sariwa. Ini nga klase. Ini yung bago pa sa Rio dugo. Diri god. Humok pa. Humok pa no. Isda basta humok. Namatay. Ay mga kasaog. Kay huli ng Algodon Brothers. Idudong. Kagabi post. Pero may dahil comment si Abi. Bantayan ko niya imo paglarga. Tadong tayo.